Mi konosé Henny, bo mi a sa ken no konosé Henny. Henny ta ta minister president tres bia, un lider. Henny ta hende ku a stima su famia, Henny a stima bario, el a stima su partido, el a lanta su partido. Pero mi mi relashon ku Mike, nos tabata hopi huntu hopi aña, Mike ainda. Anto atrabes di Mike, atrabes di Mike, mi tabatin hopi kontakto ku Henny. Pasobra e ta bisa mi tur bia, Henny a puntra mi pa bo. Anto Henny tabata su konsehero, ke nos ta tin hopi bon kontakto. Anto un kos ku a pasa un bia ku mi a bini aki nan Aruba, mi a tira un speech, anto mi a gra, mi a gaba kon Mike ku mi, kon nos a, kon nos a traha huntu pa nos traha ku Hulanda. Anto kon mi a gaba kon nos ta, ora mi a kaba un hende a bula bin riba mi pa yama mi danki tabata Henny. Ke men su amor pa su famia, su amor pa e pais, su amor pa Aruba. E ta un lider ku nos tur por siña di dje. Esei tabata un di su metanan tambe, no? Ku e Frente Nashonal, pa asina aki tin hunto e islanan por tin mihó draagvlak ora negoshá ku Hulanda. E ta algo ku bai pèrdí ultimamente. Sí, e forma ku mi ta kere lo m'a papia di ku nos dos, Mike tambe ta ta riba e liña ei, nos no ta pleita, nos ta ban huntu, pasobra nos islanan ta chikitu, bo mester ta huntu pa bo sigui traha huntu. Anto kon el a ora m'a kaba ku m'a gaba kon ami ku Mike of nos nos a traha huntu pa nos logra nos logronan, kon el a bula riba mi, m'a spanta loke Henny a bini bin bula riba mi pa yama mi danki. Esei ta Henny, esei ta e lider. Kiko ta hasi falta den politica? Señora kisas ta wak na Kòrsou, kisas na Aruba. Kiko ta hasi falta di e generashon nobo den politica? Bo sa kiko ami ta haña? Mi ta haña personalmente nos mester hende ku ta sirbi. Sirbidónan, sirbidónan di pueblo bo mester. Si bo drenta politica bo tin bo meta mester ta bo ta bon, no ta pasobra bo tin hopi sèn, bo ta bon, bo ta biba bon, anto rònt di bo mester ta bon, anto bo tin ku traha p'esei, bo tin ku traha pa sobrá dje pueblo tambe ta bon. Esei ta sirbi, anto esei bo ta sinti falta di dje.